Эл суна дера хьажа, гӀийла стаг хила боху чӀогӀа. ГӀийла стаг хила боху чӀогӀа. Миска стаг хила боху чӀогӀа. Дукхахберш хьалаца, цхьаберш таро йолуш хилла и эвлаяаш. Ткъа царна юкъахь дукхахберш гӀийла миска хилла. ХӀун бахьана долуш? ТӀелаьцна хилла техьа цара и гӀийла миска хилла? Вай бахьана долуш тӀелаьцна. Элчан уммат бахьана долуш тӀелаьцна. Делан Элчано хӀун боху, Ӏалайхиссалату вассалам? «ابغوني», хьабала беза шена гӀийла нах олу. Хьалаха шена уьш олу. Ша Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамар волушехь, ша элча волушехь, ша Далла гергахь сийлахь волушехь, хӀан-хӀа, олу цо, хьабала беза гӀийла нах, лаха шена уьш олу. Юха уьш юха лахар бахьана ду иза дуьйцу Делан Элчано. ХӀун олу? «إنما ترزقون», шуна луш долу рицкъ, «وتنصرون», шуна деш долу гӀо, шуна луш болу ницкъ, «بضعفائكم», шу гӀийла нах бахьана долуш ду олу. Аллаху акбар.